Halo teman. Oh, Dede dengar. Dede lagi di sawah ya. Dede mau cari mainan Dede. Oh, Dede dengar bunyi dog di sana. Oh, gitu bunyinya, kukuk. Gimana bunyi dog? Oh, di sana. Dede mau cari mainan. Cari mainan Dede. Nih. Nih, mobil apa nih? Mobil Dede ambil. Ambil mainannya, ambil. Oh, dia di rumput kan, dia sembunyi. Mobilnya sembunyi di rumput. Dede mau ambil. Dapat lagi ada. Wah. 2 sama. Mobilnya sama. Kita simpan ya. Anginnya kencang nih sawahnya nih. Ayo sana yuk. Ini ada tayo nih. Wah, mau ada tayo Dede nih. Dapat tayo. Kita ambil tayo. Wow, lihat teman-teman. Anginnya lagi kencang ya. Wow, penuh tangan Dede. Simpan tangan Dede. Oh, ada lagi Dede, lihat lagi. Ada mobil lagi. Simpan sini. Mobilnya banyak. Oh, tangan Dede penuh. Simpan sini, simpan. Ambil mobilnya, simpan. Simpan ini, simpan penuh. Dede ambil yang merah. Mobilnya. Ayo ambil. Nah, simpan. Oh, penuh tangan Dede, penuh. Dede suka tayo. Tayo sukaan Dede. Ini nih, apa nih? Dek. Oh, Dede lihat yang sana. Ambil. Ambil. Oh, dimasukkan semua. Ada lagi? Mana? Wah. Panas, Dede panas. Oh, matahari terang. Dede silau. Oh, dapat mobil apa tuh? Pick up. Oh, bumbung Dede. Truk. Mana lagi? Oh, ini mobil balap. Pink. Warna pink. Masih ada? Oh, sendal bayi di sana, simpan. Ada lagi. Tank.